àrd-ùrlar na Barrowlands. Wow. Well, Iain Spanish in the dèiligeadh the cluich show, mas the Foo Fighters, David Bowie, the Rolling Stones, sòisealtan the Oasis, sòisealtan hanam an the ceol. Agus ha misisiú go bhí Sian seo. Náir nach am hín. Wow. Ha cluich sin an asisiúgad. I mean, nógus go bhí go gin go láman na chéile bhós go Sian. I mean, nógus go dhéh. Have you fatan is good to me with cluich to Barrowlands? Is ha mi cannach ddim a charish Ceitlin, is an barach ein mach being in túris o cluich on the show. Coolery night works. Nuair a bhaim mí seo, tá mo chríoch dul gastar is méine chuig ba céal chuig rud mór giniúile an na dóid agus bhaim mé Coolery night works ar an éige sin le Sian. Agus a céinach bha sold out saola mí agus bha dáhíle nóir gin sló gan agus bha mí fadach gin chá nervusach mí na gáil ar an àrd-ùrlar agus acha sé ag an naim bha spóir se cin agus sin an gana gigs seaar bha maríomh bha díadach níormhadoch. Cha bóring ó rilí an cúd an fachlan dé chum as a bhaid. Stíman a bha fuam a raim, stíman a raim a fadach yn about cluich. Go maith realaite bha áte sa bí as a chluich mí. Ha fadach gin go maith beg ar an àrd-ùrlar sé raim go maith mór a hain. Agus hafis amas cúideach ha daine mar na Rolling Stones agus Biffy Clyro, Sam Fender, daine mar sin ar a bhí cluich as an na áitis. Ha fadach gin sin agus minne chuig nar a ha ar an àrd-ùrlar. Ach ag an na naim, ha fadach gin go maith forstenoch or ha sa mar bars dhéana rud sin. Cimar ha hína fadach go míon go bhí ar an àrd-ùrlar sin. Cailín is am ha mi rud ag an nervous ach mi rud ag excited cúideach ach chwi fysach go bhí mi ann am Spanish. Ach, ha mi excited am Spanish. Drást go dú. Drást go nig an éige. A bhís mé go cúideach na daine bhí a sólch géisteach. Had san ann sé fadach gin sé cóirsnach go hán had sin seo. Agus mar a stík had daine mar hagra sin a steorna bhaige ar hon. Nuair had a cléin sin go bhfuil trailways nó Spanish nó cuidig gin a cluich na Barrowlands. Bead sin sias son seiste. Turas a hán nach é. sé seiste adventure. A slúag sin sias mar sin graid ferry na the fléin as an trains hula gab. So sé weekend sóirí te hán. Sé bud mór hán. Ach fú cears go Hens Biffy Clyro. Bhí na lyrics like it said. ALBA. Yep.